Çira? Bonê mi ra. Qaş ma xasekî cor ancen, şe pîsekî bî nîancen. E, bonê mi ra. Kul kul kul, bira mi. Siz değerlisiniz, oturun hele. Kamerayı kıracağım. Wem, Allah xeyrlî kiro. Çend tenê lacê to yê wem? Bira, ê ma nîyê, Allah yê poştenê. Poşten keyney? Di tenê. Allah vardo. Sağ ol. Ema ti zirarlî vejîya wa. E, bon to keyney, tayê to qalin vêşî da, to poştenê laja rê. Ora mi nêzewejna ki. No jû de xo tîya zewejna. Siftayîn o? Zewejna, no zewejna, ez o nîyo. No, çiya, maya zamay tîya? Maxa naya. He. E, Ramazan. Hele bê tîya bira, bê. Bê cenek ra xo het ya. Tîya Ramazan. Ya, bê, bê. Ha, da pêro, ha. Na waya mi çi ya to ya Ramazan? Na destçêna. Destçêna ya? He, he. Allah xeyrlî kiro veyve şima waya. Waya to çiçî pewto hala bon? Ma rê goşt pewto. Goştê çiçî yo hala ma bon? Goştê bizo. Bizo? Biza nerî ya, makî ya? Makî ya, makî. Biza makî ya. Qahrî bi, sewrin bi. Tamam, ma bunu goşt ya la. Maşallah. Hele tebz. Vay, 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 vay. Şima nê goştî çiçî ver kirê waya? Fasila bîyo ver kirê. Fasila. Evet. Era bu mira mi xay. Hı hı. Fasila wa ça? Fasila na, na wa tîyan pey, ha. Fasila na wa, tamam. Molên? Ya ey fasila înê mîyan kirê. He, fasila keno înê. No ewro yo. No na deyîr o. No na deyîr o, mi zana tayr o. Yanî çimkî lênê çi? Tabî, elî zaf beno. No, elî meştir o. Meştir o. No, na deyîr o. Nê, nê, elî meştir o. Elî meştir o. Meştir peki çend lênî bê? Îno di benî. He? Aley benê, çar tenî benî. Çar lênî? Hı hı. Di şî, di şî. Di goşt, di pirinc. Di pirinc. Peki şima keşkek nêvirazenê? Keşkek nêvirazenê? Adetê ma keşkek. Mi qay vistûra mi vatê keşkek biyarê mi rê ya. Keşkek ma nêvirazenê. Keşkek ma nêzon bipojîme. Tamam, ma ci rê fasulye bem o zaman. Ma jî fasulye ci rê rêşen. Fasulye bem, ha. Pirinc buro. Şima, tu dîrê mi eşnayê qe, dîrê mi? Ney, nêeşnay. Deqe. Ha, bin deqe. Wem dîrê mi kam eşnay bî? Tu eşnay bî? E, wala dîrê to zaf weş. Weşî bî? Bira ma, tu ewro veyve de vaj. E, şima dawulcî ra. Ramazan, tu jî dîrê mi goşdar de qe? Goşdar dî. Tamam. Tu dawulcî ra mîkrofon biwaz ma vajim. Tamam. Xemxemê to rê vano. Hadi ma şim veyve. Hadi. He wem. Ha, tira savaş. Eyvallah, eyvallah. Hadi güle güle. Daha ez ê verî nêvano. Ez nêvano cazo xirxizê piyazî. Nê, nê. Ez ci ra tersa, îno leş kard ya. Dayê jobînû lam va. Mi va nê gazo jî xîn tey danê jobînû. Va gazo xirxizê piyazî danê mi ro jî. Mi va enî sî dama vajî. Da mi terk kard. Tersa. Hadi xatir de şima. Gazo xirxizê piyazî nîyo. Da tamam. Gazo pak o. Pak o.